lemlaḥ wi ixedɛen ṣṣwab, tagulla deg lemlaḥ wi ixedɛen ṣṣwab. Amek ara yerbeḥ wi ixedɛen leḥbab? Amek ara yerbeḥ wi ixedɛen leḥbab? Amek, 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 amek? Ah, wi ixedɛen leḥbab, wi ixedɛen leḥbab. A Mali, susem ciṭuḥ, ah! Ula d aqerruy-iw, kul ass d leɣna. Xas lǧiran msakit ɛyan, qrib ad diminajin. Kemmini, deg mi ara d-tekkreḍ ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ur tettsusumeḍ, ur tettarraḍ iles-im ar daxel, d taɛebbuḍt-ik s wecalaɛen. Nekkini mi d-ɣennaɣ ciṭuḥ, susem, iqerḥ-iyi aqerruy-iw. Mi tuceɣ apilwan, kkes apilwan-nni. Ɛelxir fell-awen. A David, ur kem-yuɣ wara. Malika, a Kahin, ur ken-yuɣ wara. Ẓriɣ ur ḥqeɣ ur ken-cedhaɣ. Acḥal ayagi, dayen ass-agi iɛreq-iyi ubrid. Nniɣ-as ilaq ad kecmeɣ s axxam-iw. Amek a Xelluǧa, ur kem-yuɣ wara? Acḥal ayagi truḥeḍ ɣer yelli-m teǧǧiḍ-aɣ. Yelli-m ur tt-yuɣ wara. Mmi-m, azekka ad d-tas yemma, tessawel-iyi-d, tenna-yi-d ad d-truḥ. Tenna-yi-d waqila attan teḍɛef. Malika teḍɛef, ur tettawi ara amkan. Ay ad tesleḍ a Kahina, ad d-tas setti-m. Anda yella umkan deg uxxam akken ad d-tas setti? Ahat ma d nekk ad tt-irefden, tezmir ara ad telḥu. Ini annect-ilat tettawi akk amkan. Acu yellan ma tusa-d meskint? D aya, acḥal aya ur d-truḥ ara. Yah, ihi dɣa ad d-tas ihi. Rfed-itt kemmini, ma yella wacu teḥwaǧ, ruḥ-d ɣur-s kemmini. Ma tjeggeḥ iman-is, err-as likuc. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq. D yemma-m, d kemm kan i d-tewwi. Ah, ad tt-tefkeḍ i medden ihi. D yemma-m. A Mali, d setti-m. Ẓriɣ Nna Xelluǧa yenna, yiwwas, ad tt-kkateɣ, ad tt-kkateɣ, ad tt-kkateɣ, ad tt-kkateɣ, ad tt-kkateɣ, ad tt-kkateɣ. Alamma tuɣal d ulac, ad tt-nadin ur tt-ttafen ara. Maɛlic a Malika a xti, ur s-ttakk ara awal d timɣarin. Nniɣ-am, mi ara d-tas akka setti, ad nwali amek ara nexdem ad tt-nemɛawen, niɣ aql-i ffɣeɣ, ar ticki. A Kahin, tefkiḍ-as lqahwa i setti-m neɣ ala? Ay, ɛelxir, tefka-yam-d lqahwa? Ay, la tceggɛeḍ-iyi-d m terquqin-nni i d-tewwi lqahwa, xac, ur ǧǧiɣ ara. Siwel-as i Malika. Lɛar teggur-d yemma, tenna-yas, yenɣa-tt uzɣal, atan yemma tessexsi chauffage, aql-i nekkini tura mmuteɣ deg usemmiḍ. Yerna tugi ad tefk lqahwa. D kemm i tebɣa. Ad kem-id-tessutur deg ṣṣbeḥ, ad teqqar siwlet-as i Malika, tugi-yi nekkini. Ma akken i s-fkiɣ afenǧal lqahwa, tesneɣl-it. Acu i d-tjeggeḥ iman-is, terra-yas i yemma likuc. I ɣ-yettraǧun, i ɣ-yettraǧun. Ala ayen i ixuṣṣen. Aywa. Acu kem-yuɣen a setti? Acuɣer tesneɣleḍ afenǧal n lqahwa i m-tefka Kahina? Nekkini sɛiɣ ccɣel, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ deg uxxam s ṭul n wass. Acu i d-tessawaleḍ? Malika! Malika! Yya-d kan i tawiḍ ɣer les toilettes. Ɣer ma anda i tceggɛeḍ imerquqen-nni, ah? Ula d yemma-m tuɣal tedderwec laxert-agi. Ur tessin ara ad terr likuc. Iyya leɛnaya-m. Ay, ay, yemma, d ayen i ixuṣṣen. Ay, a Kahina, amek ara xedmeɣ tura? Ad ffreɣ seg umeṭreḥ. Inemt-as ulac-itt. Inemt-as tensa ar tmeddakelt-is. Ay, ad kem-ihder Rebbi, ah, lḥu, lḥu, nekk ɣer les toilettes. Ma d Malika, fa yettekleɣ Malika ulac-itt. Mačči dagi ara tens tameddit-agi, truḥ ar tmeddakelt-is. Yya meqqar. A Mali, aruḥ ar texxamt-im ur teẓra ara, ah, anda teẓra? Akka i txeddment, yah, kemm sya nekk nettat sya, yah, ur gneɣ ara deg yiḍ-agi. Ah, kemm teffreḍ seg umeṭreḥ, nettat ad tɛeggeḍ. Cct, d la faute-im, ay, d la faute-im. Tenniḍ-iyi-d tamuqqilt taggara ziɣ nettat tɛerrej. Ur yi-d-tenniḍ ara txeddem likuc. En plus, d nekk ara s-ten-yerren. Yerna tenniḍ-iyi-d tabuḍɛift. Attan annect n taddart. D tayenna refdeɣ. Nekkini. Aḥqar lukan ur truḥ ara Malika, ad jegḥeɣ fauteuil-agi. Yah, ass-a yumen. Acu akk yeṭṭerḍiqen, waqila yeṭṭerḍiq lḥaǧa seg fauteuil-agi. Wissen d acu akk yeṭṭerḍiqen deg uxxam-agi. Ɛeddi ihi, ssu-yi-d ad ṭṭseɣ. Ttnuddumeɣ. Iyya! Ssu-yi-d ad ṭṭseɣ, ttnuddumeɣ. Yiwwas i d-tusa setti-s, truḥ ad tens ar tmeddakelt-is, tbundit. Arǧu kan ad tekcem ad twali.